llamar por WhatsApp, No, La madre la llamaba por WhatsApp. Sí, la voy a llamar por WhatsApp. O llamala a vos por WhatsApp. Vale, pues. No Me acaba de mandar un mensaje Belén de que no le interesa. Que abras tranquila. Ah. Dale, ahí la abro entonces. Dios, encima ya que hay algo que sobresale. Ay, qué... Encima no pesa nada. ¿Qué es esto? ¿Por qué no pesa? Ay. Voy a hacer un unboxing de esto. Dios mío. No entiende. Encima tiene la cara de no atender. No atenderá porque tendrá el móvil en silencio. Ah, claro. Claro. Como acostumbro. Como yo. Claro. Llamada sin respuesta. ¿Ya vino? ¿Está acá? ¿No? Ah, está. ¡Dale, Belén! Pero está conectada. O sea, no entiendo. Está conectada, sí. Está en Discord. Eso significa que tendrá el PC abierto. Claro. Ay, vos me estás haciendo que me... O sea, se están subiendo los archivos, pero me dice que quedan 2 horas. O sea, que voy a tener que esperar 2 horas a que se suban los archivos. Esto es culpa del internet, porque si no me tardaba tanto. Bueno, empezamos el unboxing sí ella, entonces. Voy a intentar llamarlo otra vez. Y luego, si no lo coge, ya nos vamos a tomar todo. Fue el internet un momento, bueno. Uy. ¿Qué pasó? No, que la lío, que por poco la lío. Oh, llamada sin respuesta. Te canso. No. Bueno. Tarde, ¿Qué le pero pareció? estaba sacando fotos la concha de sus re hermanos. Bueno, no te saques fotos. ¿Estás viendo la caja? Bueno, Encima justo me estaba metiendo al baño para sacar unas fotos y fue como, bueno, ¿qué pasó? ¿cómo se abre una La PC? tijera, la tijera, Ay, no sé. pero qué pelotuda. Mira, mamá, estoy cortando con unas tijeras de bebé. Ay, la amo. Frágil. Es que me da miedo romper algo. Podría hacer una recopilación de todos los chillidos. ¡Sí! Balcón, hola. Bueno, lo primero que tenemos acá en exhibición... Uy, paren. Lo primero que tenemos acá, vamos a ver un poquito, Mucho plástico. el keyboard es un teclado. ¡Ay, tiene USB! ¡Ah, no, sí, está bien! Bueno, teclado. Yeah. Encima va más trabada que mi sueño. Lo próximo es arreglar su internet. Claro. Es que encima que estoy subiendo una carpeta, tarda el internet. Bueno, keyboard, ¿ok? Vamos a dejarlo ahí. Unboxing. Lo siguiente que tenemos acá es... Vamos a sacar la cinta porque no la queremos. Ay, no quiero romper la cajita, no. El aire. Amiga. Amigo. Bueno, lo siguiente que tenemos acá en exhibición es un mouse. Oh, wow. Un baú. ¿Qué te pasa? Yo necesitaba uno, se estaba rompiendo el que Se escucha tengo. un baú. Miren lo que es chiquito, pero es un mouse, yo lo estaba necesitando. Así que, Para jugar al Overwatch súper bien. obviamente. Así que, se agradece mucho el mouse. Y además, unos parlantes. Así que voy a poder ver. Ay, paren. Y ahora. Y ahora tenemos el bebé que va a hacer que todo esto ande. El amor de mi vida. El capo máximo. La caja del Ryzen 3. Ahí está. Es re chiquito, pensé que era más grande, es re chiquito. No, está vacío, ¿no? La caja sí está abierta, está vacía. Vamos a ver, Sofía, el ordenador está montado ya. Bueno, che, carajo, mierda, bueno.
Lo siguiente. Porque hay alguien El pajeándose en capo directo. también. Pero para, estoy hablando, ¿no? El capo estrella quita. Uy, Uy, perdón. sí, hace ruido. El capo Dios, máximo, siempre. el que también va a hacer felicidad, la mother, mi mother, ¿Por qué hace ruido? Porque eran cosas. ¡Un cable! Claro, el cable de la torre. ¡Ay! ¿Qué es esto? David, ¿qué es esto? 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 No sé, ¿qué es esto? El eco. Eso es. Hostia. ¡Hay otro cable! Mira. Me escucho doble. Sí, bueno, párate un toque. Ahí vuelvo. No, Sofía. One eternity later. Bueno. Bueno, El unboxing más largo de la historia. viene lo más importante. Voy a bajar poco a poco, pero viene lo más ¿Yo? importante. Pará, porque no lo puedo sacar al plastiquito. ¿Están listos? ¿Están listos? Más que vos. Ok. Que no importa si quiere. Me puedo casar. Oh, wow. Oh, wow. Volví. Está al revés. ¿Ya mostró el Está al revés. 144? Ay, no, tengo No, que, menos. tengo que parar la... Paren, esto tengo que hacerlo así. Oh, wow, miren. Hola, Joa. Ay, Sentate ahí. Sentate ya ahí. tiene telgopor. Ahí. Que venga Vas acá. a sentar. Ahora va a pensar tu mamá que la llamaste. BRB, Sí, mi sí, Raypan. Me parece que sí, ahora viene Marta. Be right back. Gracias, Joa. Chico, Joa tiene más fuerza que yo. ¡Wow! La gente deja respirar a las computadoras porque hay gente que tiene la puerta de la PC abierta, o sea, el compartimento. Yo no sé cómo hacen, me ensucia todo, me Bueno, da espérate, toco, me ahora da... la armamos. Bleh. Chicos, Es que siento que se ensucia, boludo. o sea, quiero comparar lo que es mi PC vieja con la PC nueva, pero estoy haciendo una copia de seguridad, no puedo. Pero no saben. Y si No, mueves o sea- el PC al otro PC, ¿qué haces la comparativa? ¿Y mueves la cámara? Si mueves la cámara. Imbécil. ¿Puedes mostrarnos la concha de tu re mamá? PC. ¡Uy, se Uy, nos cayeron! caímos. ¡Auch! ¡Se tienen que caer! Ay, ya me dolió. Diantre. Miren, miren, Au, miren lo que es. me hice daño. Me Miren caigo. lo que es eso. Miren lo que es la compu. O sea, Una mierda. Ah, tu compu vieja es una cagada. Qué gabinete más feo. bueno, ven en la Pero concha de tu es madre. horrible. Miren lo que es. O sea, Por miren el- los monstruos. Tiene el modem al lado y le anda como el ojete. No, eso no es el modem. Eso es para la tele, no es el modem. El modem está bueno. por allá. Ay, la con. No, no hay ningún pingüino, Cata. No hay ningún pingüino. El Nico se va. No. Cámbiate la foto rápido, por favor, ponete sin foto. No hay ningún pingüino. Como Liz. Aya. ¿Qué le pasa? No hay ni. Yo lo vi con el barbijo ahí y me muero. Mira, no, ¿ves? No hay ningún pingüino. Pero, si no hay ningún pingüino. ¿No ves? ¿Vos ves un pingüino acá, Joa? ¿En dónde está el pingüino? No. Pero vos No le dije que se vaya. Yo le dije, no le dije que se vaya. Bueno, guárdame eso, guárdalo. Eran re inteligentes los hermanos. Guárdalo.